I know there are a lot of challenges as well, and I'm sure we have managed to address all this, and this success would not happen without the combined effort of our directors, our management team, and above all, you, the staff. I'm sure an organization of this stature and the industry would not have been as successful without the valuable efforts which our staff put into. I myself, along with my management team, take this opportunity to congratulate you all from my bottom of heart for your contribution to the success of Mars. I wish to welcome you all again to this social gathering, especially those who joined Mars team in 2012. I assure you, you have joined a wonderful organization which is growing and which is ever dynamic, and you have a lot of opportunity to learn. I know there are a lot of barricades. Don't look at those hurdles ahead. Look for those, the finishing ribbon where you achieve the success along with the organization, and best of luck for that. MD, I just want, with your permission, thank my team accounts and finance. Their effort or my work would not have been that easy without their support. This team is very enthusiastic, a dynamic young team, ever ready for anything at any time. Hats off to you all. And finally, this story never stops, it continues. In 2013 with new goals, new challenges, like MD said, from Kuram to Al-Quds, maybe in between Ono to, and so we need your support, and together, I'm sure we can make it. I wish you a very good 2013, and God bless you. Thank you very much. Let us welcome our Administration Manager, Saif Al-Maliki. مساء الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية يسرني أن أتقدم بجزيل الشكر ولا التقدير والاحترام لمستر فينوت ومستر نفيق ومدام فينوت ومستر نتن على هذا اللقاء الطيب الذي جمع جميع الموظفين من جميع الفروع. وأحب أوضح لكم أن مارس منذ افتتاحه 22 سنة هو يتقدم إلى الأفضل والأحسن. عنده عدة فروع، فروي، في الأخوير، في القبرة، في صحار، وفي بركة. كما تعرفون أن بركة أكبر فرع مارس. أكبر فرع، والآن إن شاء الله بيفتح فرع جديد إن شاء الله في القرم وفي الخوض إن شاء الله. ومارس أوضح لكم أنه في تقدم وازدهار، والآن أكبر مجمع كما تعرفون معنا في بركة مجمع مارس. وأحب أوضح أن مستر فينوت بكل أمانة يعني يحترم جميع الموظفين ويهتم بجميع الموظفين وخاصة العمانيين. يعني يحافظ، يعني أهم شيء مع الموظف بدون قبل فايدته أن يكون الموظف مرتاح راحة نفسية وأن يبذل كل جهده وإخلاص. ولا طلب منكم، أنا ما عندي كلام كثير، اللي أطلب منكم أن نعمل كلنا بجد وإخلاص لهذا الشخص ولجميع مجلس الإدارة. شاكر لكم وشاكر لجميع المدراء والجميع المسؤولين وجميع الحضور، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you, sir. Thank you. I'm not here to do any speeches here. Now we have a very special function going to happen here. Over the years and years, there are few people, they are contributing more than 10 years of their life for Mars Hypermarkets or Mars International LLC, along with our managing director. Our management, especially our MD, wish to honor them in front of you all. So we would like to welcome one by one of them. First, I would like to welcome our managing director to give away some certificates and some mementos and some cash awards too. First, I would like to
call Mr. Abdul Jalil. Mr. Ramendran. Mr. Ramendran Kalangulat. Mr. Sajeevan. Mr. Sajeevan Nallarimal. Mrs. Shakila Juma Darwish Al Balushi. Sajeevan. Sabu Kayalat Joseph. Mr. Sabu Kayalat Joseph. Kuhn's Restaurant. Mr. Ravi Parakata from Kuhn's. Mr. Ravi Parakata from Kuhn's. Mrs. Muhammad Ali. Mr. Muhammad Ali. Ali. Ali is here. Mr. Vinish Nallarimal. Mr. Vinish from Mars. Mr. Anandan. Our beloved Anand. Mr. Rajivan Jullil. Mr. Rajivan Jullil. Rajivan is here. Rajivan. Mr. Abdul Karim. Mr. Abdul Karim. Pudiya Veetil. Mr. Haridasan Mulakunnatha. Mr. Haridasan Mulakunnatha. Manyakunnatha. Haridasan. Mr. Vinod Kumar Chalil Kakkarakal. Mr. Kunyikannan Chenakalal. Mr. Haridasan. Mr. Haridasan. Babota.
Mulangattu Kumaran. Okay. Mr. Vinesh Mulangattu Kumaran. Mr. Vinesh Mulangattu Kumaran. Our dearest Noorbai, Noor Safa. Our Noorbai. Mr. Soman Vattagalathil. Mr. Soman Vattagalathil. Mr. Soman. From Sohar. Not yet reached, I believe. Okay. Mr. Himala Sapkota from Kuns. Mr. Shamsu. Mr. Thomas Nadumpallil Varghese. Mr. Thomas Nadumpallil Varghese. Not. Thank you very much. We have a lot of nationalities, as our managing director said. A lot of Omanis, a lot of Indians, a lot of Filipinos, a lot of Bangladeshis, a lot of Egyptians are going to come up, followed by Mr. Bassam, and a lot of other nationalities. But among all of them, we have one employee who is the employee of the year, Mr. Said Hamoud Said. يا شباب اقول لكم افضل موظفين لعام 2012 افضل موظفين لعام 2012 الاوليين اللي كم 10 سنوات اللي هو 10 سنوات لا افضل موظف في 2012. Now it's time to change over the gear. The programs are going to start here. Before that, an official inauguration with a small piece of cake. We request our directors to cut this small cake. Before Thank that, you very much. let's welcome Premaja Madam and our junior director Nitin to the stage. Welcome, Madam. Welcome, Nitin. Here the party starts. Here the party starts. Let's celebrate. Let's celebrate.
Ladies and gentlemen, I have a small request. നമ്മുടെ സുഹൃത്തുക്കളോട് എനിക്കൊരു ചെറിയ കാര്യം പറയാനുണ്ട്. There are some small appetiters. Don't make anything which should not spoil this party. A small request. This is for all of you. Thank you, sir. Thank you. ഇവിടെ ഒരു ബ്രാഞ്ച് കോമ്പറ്റീഷൻ എന്നാണ് പറഞ്ഞത്. ഞങ്ങൾക്ക് ഇവിടെ ഈ വേദിയിൽ പ്രോഗ്രാം അവതരിപ്പിക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും ISS സ്പേസ് ഒന്നുമില്ല. നിങ്ങളുടെ ഈ സ്നേഹത്തോടുള്ള ഈ ഒരു കയ്യടിയാണ് ഞങ്ങളുടെ വിജയം. അത് നിങ്ങളിൽ നിന്നുണ്ടാകുമെന്ന ശുഭപ്രതീക്ഷയോടെ ആദ്യമായി ഒരു ചെറിയ ഭക്തിഗാനത്തോടു കൂടി ഞാൻ വേദിയിൽ ഗാനം ആലപിക്കുകയാണ്. गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि गानचतुराय गानप्राणाय गानान्तरात्मने गानो सुखाय गानमत्ताय गानो सुखमनसे गुरुपूजिताय गुरुदेवताय गुरुकुलश्रायिणे गुरुविक्रमाय गुह्यप्रवराय गुरवे गुणवतये गुरुगुह्यगलक्षेत्रे गुरुदैव सदाराध्याय गुरुपुत्र परित्रात्रे गुरुपार्थदण्डदाय गीतसाराय गीततत्त्वाय गीतगोत्राय धीमहि गूढगुल्पाय गन्धमत्ताय गोचयप्रदाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्त
गजकान्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि गन्धकीयाय गन्धान्तरात्मने गीतनीनाय गीताश्रयाय गीतवाद्यपडवे गीतचरिताय गायकाराय गन्धर्वगे कुते गायगानीदविग्रहाचक आचलप्रवणवते गौरीस्तनन्दनाय गौरीहृदयनन्दनाय गौरभानुसुदाय गौरी गणेशराय गौरीप्रणयाय गौरप्रणयाय गौरभावाय धीमहि गोदगोत्राय गोवर्धनाय गोदगोपाल धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय